kemudian kita gunain klaksonnya ya. Ini tanpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kali ini mau tutorial cara penggantian klakson lur ya. Jadi standarnya mau diganti klakson keong lur ya. Ini tanpa pakai relay lur, langsung aja ya. Soalnya pakai satu klakson lur. Oke. Nah, kita buka lur ya. Ini kita buka pakai kunci 12 lur. Ya, bawaannya ya. Nah, ini sudah terbuka lur. Kalau sudah kita lepas soketnya ya. Sudah terlepas, kemudian kita gunain klaksonnya lur ya. Ini tanpa pakai relay nggak apa-apa, soalnya cuma pakai satu klakson doang ya. Jadi baru kita cuma pakai satu aja lur. Kita buka, ini kita pasang ya. Nah, kencangin lur. Ya. Kalau sudah kita masukin lur. Nah, tadinya baunya pendek, kita ganti yang lebih panjang ya, soalnya nanti ada spacernya pakai muri lur ya. Ini ya, ini kita pasang lur. Pasang ya. Kita masukin dulu guys. Oke, jadi posisi kayak gitu lur ya. Kita pasangin ya. Nah, jadi letaknya ada di sini lur. Ini ya. Yang buat mulutnya itu hadapnya ke bawah. Soalnya kalau ke atas takut kena air, dia ngendep lur ya. Jadi dia hadap ke bawah, cuman diganti bautnya yang lebih panjang lur. Tadi ini posisi pendek ya, dipanjangin terus dikasih spacer bagian sini lur ya. Pakai mur. Sekarang kita coba lur. Ya. Sudah berhasil menyala dengan kencang lur ya. Semoga video bermanfaat. Terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe. Penggantian klakson keong pada Vario LED All. Sampai jumpa di video berikutnya lur.